implement a jobs plan to put more South Africans to work. Umongameli Cyril Ramaphosa we-ANC uhlabe ikhwelo lokugqibela kubavoti ukuba babuyisele umbutho wakhe elulawulweni ngolwesithathu. No young person in the whole of South Africa should associate with a failed liberation movement. Inkokheli ye-EFF umnumzana Julius Malema ilisonge iphulo lokugaya inkxaso yeqela layo ngokuthembisa bembeli ukuba ikulungele ukuba sisixaka sabo xa ingene elulawulweni. Opposition. Molweni makhaya nanguvimba wangokuhlwanje. Uhlabe ikhwelo lokugqibela umongameli Cyril Ramaphosa we-ANC lokuba abavoti babuyisele umbutho wakhe kurhulumente. Ethetha kwibala lezemidlalo i-FNB eGauteng nebeligcwele liphuphuma, umongameli Ramaphosa uthe umbutho olawulayo unesicwangciso sokuphucula ubomi babembeli. Iqela elilawulayo oko lala ukusukela ekuqaleni kwedemokhrasi. Lo mbutho ujongene nolona nyulo lunzima kwangoku. Lona bekungumbuthano weqembu elibusayo ukugcina ukukhankasa. Leli qembu ke likhombise ubukhondla balo kanti nezinkumbi zabantu ziphume ngobuningi ukuzogcwalisa izinkundla ze-FNB. Leli qembu ke belifuna ukukhombisa ukuthi liseyintandokazi kubantu. Kuyaqala nqa ukuthi loyo owake walihola ehole elinye iqembu elizama ukulikhipha esikhundleni. Loyo wayengumongameli Jacob Zuma uhola i-MK manje efuna ukuguluza i-ANC. Kodwa i-ANC ithi ayigqize iqakala lokhu. We will implement a jobs plan to put more South Africans to work. We will build our industries and invest in an inclusive economy. We will tackle the high cost of living. We will invest in our people and provide services that our people need. Uphinde wagxila kakhulu ekuvuseleleni ezomnotho, wathi baneso lokubhekana nalokhu. Uthe umkhankaso wokudala amathuba emisebenzi afana nalana enzeka eGauteng uzowedlulisela nakwezinye izifundazwe. We are also going to spend quite a lot of money, billions, training people to get skills that can be best used in our economy. Because our objective is to create quality jobs. And in order to do so, we want to build industries. We want to localize so that more and more products are made here in South Africa. Uphinde wathinte nodaba lomasipala lapho okumele kulethwe khona izinsiza. We are going to intervene because we will not allow our people to continue suffering as a result of municipalities that are not going to perform. Ezinsukwini ke ezimbala abakuleli bazothuthileka eziteshini zokuvota ukuyokhetha iqembu elisha elizophatha iminyaka emihlanu ezayo. Lo msebenzi ke usemahlombe wawonke umuntu wakuleli. Umzondele Mbeju, SABC, eGoli. I-EFF ilithatha yalise Peter Mokaba Stadium eLimpopo iphulo layo lokugaya inkxaso phambi konyulo. Eliqela belibamba irali yokugqibela kwikhaya lenkokheli yalo kwiphondo iLimpopo nelibonwa njengendawo apho i-ANC ixhaswa ngesininzi khona. Kunjalo inkokheli yeqela uJulius Malema ithi iza kuwamkela umdla wabantu nokuba iziphumo zibuye zisithini na kunyulo. Inkokheli ye-EFF ithethe nabahlali basePhulukwane ibakhumbuza ngengxaki zonikezelo lwenkonzo abajamelene nazo kuquka umba wamanzi, umbane nezindlu zangasese. Esithi i-EFF isivile isikhalo sabo kwaye iza kuzilungisa ezingxaki xa bathe bayibeka elulawulweni. Umalema kwamemelele uluntu ngakumbi ulutsha lohlukane nokuxhasa umbutho ongazithatheli ingqalelo imfuno zoluntu. No young person in the whole of South Africa should associate with a failed liberation movement. If you are young and following the dying liberation movement,
it is your own problem, because that movement only belongs to people who have attempted suicide in their lives. If you have never attempted suicide, don't go to the ANC because you'll attempt suicide. The problems of the ANC are so many, to a point that all young people who are associated with the ANC are suffering a permanent depression. Okwaqhwabele izandla isigqibo senkundla i-ICJ esiyalele ilizwe lakwaSirayeli lohlukane nokuhlasela uluntu lwasePalestina esithi bengulombutho bazaqhubekeka besilwela amalungelo oluntu lwasePalestina. Inkokheli ye-FF Plus uGqirha Pieter Groenewald uthi ukuphuhlisa uqoqosho lweliza kuba yinto ephambili kurhulumente okhokelwa liqela lakhe. OkaGroenewald ebethethe eKimberley kwiphondo lomntla-Koloni izolo kwintlanganiso yeliqela elungiselela unyulo lukazwelonke ngolwesithathu. I-FF Plus inethemba lokuba iza kunyusa inkxaso yayo kolunyulo ukuze inkxaso ye-ANC yehle ibe ngaphantsi ko-50% ukuze kusekwe urhulumente wobambiswano. Iqela le-FF Plus lothuse uninzi kunyulo lukazwelonke lwango-2019 lanyusa ivoti zalo ngomyingo phezulu. Kungoku nje linethemba lokuba liza kuqhuba kakuhle nangakumbi kunyulo lwalo nyaka. I-FF Plus ithi iza kuxila kakhulu kuqoqosho, yehlisa imali yerhafu ehlawulwa luluntu nazinkampani, ifake inkampani ephehla umbane kweli Eskom phantsi kolawulo lwabucala, iphelise nomthetho osandukudyikitywa we-NHI. The biggest threat to South Africa is unemployment. And the only way you can create jobs is if you ensure that the economy grows. And therefore we have a specific plan to say what we should do to ensure economic growth. Eliqela linesihlalo esinye kwindlowiso mthetho yasemntla-Koloni kwaye linethemba lokuba liza kunyusa kabini izihlalo zalo kule ndlowiso mthetho kunyulo lukazwelonke lwangolwesithathu. I-FF Plus ikwathi iza kuqwalasela amalungelo ohlanga lwamaKhoyi namaSan. Eliqela lifuna kusekwe igqiza elikhethekileyo labatshutshisi abaza kuphanda izenzo zolwaphulo-mthetho ezithe gqolo kweli lizwe. Inkokheli yeRise Mzansi uSongezo Zibi ulise kwidolophu yakhe yokuzalwa iMqanduli eMpuma Koloni iphulo lakhe lokugaya inkxaso. Uzibi uhlaba ikhwelo kwiinkokheli eziselula zibe phambili kwidabi lonikezelo lwenkonzo kuphuhliso lwezakhono noqoqosho. Kweziseko ezingundoqo, ukufikelela kwiziseko zempilo, uphuhliso lwezakhono kunye nokulwa ukuxhatshazwa kwamanina nabantwana zezinye zezinto lombutho ezifuna ukuqubisana nazo. Inkokheli yalombutho uSongezo Zibi uthi ezingxaki zingalungiswa ziinkokheli ezintsha kwaye ezinesicwangciso ezintsha. Sithetha about lixesha lenkokheli ezintsha okokuqala. Okwesibini inkokheli ezentsha nothi amakhehle namakhihlakazi mabayophumla asibachukeli kodwa lixesha labanye ngokubekho abantu abatsha abasenamandla. Okwesithathu ke sithi kufuneka inkokheli plan yamanzi, plan yemisebenzi, plan yomama abanakekela abantwana bengenamadoda njalo njalo. Uthi ulutsha lelona ekufuneka kutyalwe kakhulu ngakulo ngeenjongo zokuliphuhlisa. Mninzi umuntu osemtsha ongakhange afumane itraining yokuba abe netrade anayo. Sithi makube khona iindawo zokutrayina abantu abe netrade, ingakumbi kwezi zikolo zivalwayo kurhulumente. Bamemelela ukuziswa kwenkonzo ngokukhawuleza kule ndawo. Umbane asinawo itep besenziwa ngoku lonyaka asiphumi masi kovotwa ngoku ebikaphumi masi itep kodwa kovotwa sivotela ntoni ke thina ke. Lugayo nkxaso lokugqibela olu ephondweni lwalombutho. NdinguNomzwane Lemngoma kwindaba ze-SABC eMqanduli. Kwalapha ezindabeni iqela elitsha likhokelwa ngumnumzana Jacob Zuma umkhonto wesizwe liqinisekile ngokufumana isininzi esigqibeleleyo kunyulo jikelelo ngolwesithathu kona masithuma umntwana evenkileni kuqala. Samgila kwakhona kwindaba zelijelo uyakwazi ukuzibukela kwakhona ezindaba ukuphela kwazo kwi-SABC Plus nakwijelo le-YouTube uthi SABC Indaba zesiXhosa unqaku lokuqala sithemba.
Umongameli we-ANC uMnumzana Cyril Ramaphosa uhlaba ikhwelo kubavoti ukuba babuyisele umbutho wakhe elulawulweni xa kuvotwa ngoLwesithathu. Ebethetha noMbono Mxesibe wabalandeli be-ANC kwirali siyanqobe FNB Stadium eGauteng. Iqela lezopolitiko uMkhonto weSizwe lithi liqinisekile ngokufumana inkxaso yesininzi kolunyulo luzayo ngoLwesithathu. Eliqela belibambe irali yalo kwiphondi KwaZulu-Natal eHammersdale kwintshona yeTheku. Abalandeli be-MK befaka imfaniswano inhlangano bebezizwa njengoba ukhetho selisemome. Bathi bayethemba ukuthi le nhlangano izobahlinzeka ngamathuba omsebenzi nokuhlinzekwa ngezidingonqangi okusezingeni. MK iyona ezokhulisa South Africa kule ngcindezi ekhona njengamanje. Umhlaba sinawo okokuqala uono abanye abantu bengisibona bakulelizwe. Mina ngicela ivoti lami ukuthi ngithathe ihambe sifuna imisebenzi kudlela emakhaya ingane ziyafunda azothola umsebenzi. Mina elami ivoti lizoshintsha ukuthi umuntu omusha ena35 akabe sakwazi ukusebenza. Umuntu kufanele abe neexperience le engekho vele asebenze ihlele emakhaya kodwa mangaba uya kofuna imisebenzi kuthiwa kufunakala experience ya 10 years. Leli qembu lithi ukuvinjwa komholi walo uJacob Zuma ukubathatha ihlalo eParliament akuzukubathena amandla. Amalungu eMK athi ukudla umhlanganiso ngoelethu lokho abakufunayo kuzoqinisekisa ukuletha uguquko nemigomo ehambisana nabahlwempu nokuthuthukiswa kwemphakathi. President Jacob Zuma will remain the face and the president of Umkhonto weSizwe. He is the force behind this party. He drives this political party. He drives this movement. So that decision by the court, the captured court, is something that does not bother us. We're going for the 2/3 majority. Kulindele ukuthi le nhlangano yenze umbuthano wayo ukugcina wokhetho ngesonto esifundazweni iMpumalanga. Eindabeni za SABC nginguvusi Khumalo eThekwini. Inkokheli ye-Build One South Africa uMnumzana Mmusi Maimane ukholelwa ukuba umbutho wakhe unazi izinto ezifunekayo ukuze akhokele abantu belilizwe. Uthi banezicwangciso ezifanelekileyo zokusilizwe kumhlaba wobisi nobusi. Ebethetha namawaka abalandeli bezimasa irali yokugqibela yeBosa eEllis Park eGauteng. Okaqele sokuba undunankulu wesifundazwe eGauteng kuBosa uNobuntu Hlazo Webster uthi ke isibalo sabantu esiphezulu siyakhomba ukuthi ke iBosa inethuba elihle lokudla umhlanganiso. Okuyiyona inkinga esibonayo eGauteng ukuthi sikhule kuthiwa kwaGauteng kwandonga ziyaduma abaningi bebeyazi ngokuthi kwanyama kayipheli kuphela amazinyo endoda. Icommitment yami ukubuyisela kuleyo ndawo ekufanele sikwenze njengoba sengishilo ukuthi senze sure ukuthi senza imisebenzi. Okunyeke ukuthi sibonile kuneyinkinga zagesi, sabona kuneyinkinga zamanzi. Awukwazi ukuthi wakhe umnotho ungekho ugesi, ungekho amanzi. Silithulile uhlelo lethu ukuthi senza kanjani ukuthi kube khona ugesi, kube khona amanzi. Umholi weBosa uMmusi Maimane uthi ke abantu abangangenwa amanzi emadolweni ngoguquko elingaba khona abavotele iBosa ngoba yona iza nezinguquko ezinhle. No one is going to win outright and we mustn't fear that. Because we have a government that wants to tell us that no, a one-party dominant state is the only way. They've captured government. What I'm saying is let's build a coalition of all South Africans, or especially in the opposition, so we can chart our way forward, so that we can work together. uMaimane ngokuzalwa eSoweto uthi ke akekho ozonqoba umhlanganiso eyedwa kodwa amaqembu azobusa ngokubambisana emva kokhetho. Siwumsakazo iSABC siyakuthembisa ukuthi sobe sikhona kuvotwa, sobe sikhona futhi kubalwa, futhi sobe sikhona uma ngabe sekukhishwa isinqumo sokuthi ubani odle umhlanganiso. NguCalvin wakwaDludla eindabeni zeSABC ngibika ngiseGoli. Inkokheli ye-ACM uHlawudi Motsoeneng uthe ezinye zenkokheli eziphambili ze-ANC ezisuke eButshabelo eFreystata zishiye kwesinomhlolengingqi. Uthi inkokheli zisilela ukuphuhlisa impilo zabantu abaswela ingqesho. Inkokheli ye-ACM isebenzise izinsuku sele zingaphansi kweveki kugaleleke umhla wonyulo lwajikelele ukubamba iphulo lokugaya inkxaso besingisela eMangaung. IButshabelo yinginqe kugxilwe kanobomi kuyo luthotho lwamaqela ezopolitiko ukugaya inkxaso kuquka iANC, iFF neRise Mzansi. Abahlali bavakalise ngelithi nokuba ngubani ongena kulawulo balangazelela ukuba abeke isidima nezidingo zabantu phambili. What he said was powerful, that after 30 years,
there's still no change. I'm still waiting for the house that I applied for in 2007. She says she supports ACM and appreciates that they came to her house to listen to her problems. We need jobs, and I think we have to give other parties a chance. Inkokheli ye-ACM ithi iza kuza nenguqu iqela elilawulayo elisileleyo ukuza nayo kwiminyaka engama-30 yenkululeko. Lityeli lokuqala uMutswane engebamba iphulo ngaphandle komasipala waseMaluti aphufungu kwimpuma yephondo laseFreystata. They have come in numbers, which means they are ready to put their eggs under the ACM. I'm hopeful that this time the Free State is in our hands. I'm hopeful all people of South Africa, they are going to vote ACM. Ukanti ke ACM iza kuhlabela mgama nephulo layo lokugaya inkxaso ijongisa imibombo eDiwetstop. Abahlali baseBrooklyn eBushbuck Ridge eMpumalanga baqinisekile ukuba ukuvotela iAPC kuza kutshintsha ubomi babo. Abo bazimasa indibano yokugqibela yalombutho bathi iza kubabonelela ngeenkonzo ezingundoqo ezifuneka ngamandla ezifana namanzi neziseko zendlela. Amalungu ombutho iBetter Residents iBra neAfrican People's Convention iAPC adibene kunye ukuphuculwa konikezelo lweenkonzo yeyona nto engundoqo. Ukudibana kweAPC idibana neBra kufike ngexesha elifanelekileyo kubahlali. Bakholelwa kuba kuza kuba khona utshintsho kwindawo yabo emva konyulo. We're going to bring about changes in South Africa. E.g., our past speaks on its own. We chaired SCOPA for 3.5 years with flying colors. We are the first organization to march against the load shedding. We are the first organization to make sure that the traditional leaders are being paid accordingly. Umongameli wombutho iBra uthi ukudibana kwale mibutho mibini kuza kunceda abahlali. It's been a long time, 30 years ago, we've been mandated the current political party representing us, but nothing come out. We don't get any services. If you look around this area, especially in Mpumalanga, okay, what services is delivered in Mpumalanga is only crime and corruption. Umongameli weAPC uThemba Godi uthi ukumanyana kunganceda ukuba kutshintshe ubomi babahlali. The things that people want are not things that are outside the budget. It is more about financial management, which, as you know, I fought very hard as chairperson of SCOPA to try and say, look, money meant for these poor people must be used for their betterment and not into the pockets, of politicians. iAPC iza kube ikhuphisana okwesine kunyulo lukazwelonke nolwephondo. Inkokheli African Transformation Movement uVuyelwethu Zungula uthi ukuqatsela kwezinga lolwaphulo mthetho intswela ngqesho nosilelo kugqithiso lwenkonzo kuyaqhubeka nokuba ngumqobo kwinkqubela yeli. Ubethetha okukuba xhasi beqele vala umsitho werali engqeleni eMpuma Koloni. Umbutho iDemocratic Alliance eNtshona Koloni uvale ukugaya inkxaso yonyulo lwephondo kule mpela veki ngendibano ebibanjelwe Bella. Amawakawaka abalandeli baphume ngobuninzi ukuzothumela imiyalezo yenkxaso ide ijonge ukugcina iNtshona Koloni phantsi kolawulo lwayo.
Sibulele mawethu ngokusiboleka indlebe, masidibane kwakhona ngomso ngaxeshanye. Usuku benzo.